Good morning guys. Angke samutung tongo ama songbagoi larja hasingrekha tejpata som kisa tejpata kisa. Hello guys, chị Quỳnh này sẽ còn nói về tiếng nói những bảo bao giá tên ta thêm một cái list mình bảo Hello guys, xin chào chị Quỳnh này sẽ lên trong live mà đi về tiếng nói ok những khóa bảo bao giá thêm một cái list tên ta mình bảo Serai besake binana bai binana nai tongo. Sarik ni berai tongo tongma seliro hnai chini yang golio pege Ani budung bai ani thagu kai mani bupang ni sari sinari Apa sabo baba apa sabo thunta iko thunta tabuk nogo bito hablai sinai berai khana tai berai liya Charwkha lenggu na baba lenggu ko bu kolomo lu lenggu chini khum na lege na tha chini khum kachak ikole NAITHOK MASE si jaglia baba belai SANJAO khana baba Kok sini amui songgana angke puila aluk baja khane Bang baja khane bisa kerja ini ya suka sabuk musuh tes khaya khane Tabuk oro hasing bichon setui jira som dinai ani amui mona nakha sindok ni okarai asike balukjak ama song puila alka nokal puruni baini sese okra 40 years ka khana ba KHAI hopia ta ta ma thong na de ta petira to petira to ni ro kai ko amu ga jani kita bas na kon to bukul habia baluk soka je lockdown puro half mase sajagya 2022 dong lockdown somoyo
somrui hai ke sapi tangke bin sadu mola ro thong ro so ke sapi ge su he so asa pai sa da ya su sai ne ya samai kom chi no ko se je lockdown pro paisa masi 2022 bai thaya sa ki somrui somani bese kechung poriskar ja जों ke sisia o technique rok bai si phungui ro jeng जों gangke obo kaisa saitani no onek time nang khamo pura obo bai mang khaibe ja keji kaisa rok no no bai sa chung khaisa helep ka soka kas thai rok se bai no bai ni job ko bai ni sungro ni bomang khaibe ka jat kam ya phung se bu chuk ni ya phung boku muni para thaya si doma sara o angke tokbukur mosden se thokjago kisi sake rugui tongo moso thaitam sogui hasing sogui mosden sanani pias rei angke bai songoni angke tabo horni mai sananai tongo omake amui omake tokbukur lebu duita tai tokbukur mosden mai Hello guys, sari kaham joto dono angke kolom suka hanai satchako hanya berai tongna hani thaijak kolomani marangkha nobar bo nangya ei amake toling mondir bai ekdom gana sinno iko nahalaijak o amake pisi konsong no amake pisi konsong nok mai tongi yangke kaki songni nok ei amake jetha song nok nobar asike sip thanda aram phai tongo sinari kra rok nailege na sinari kra bothai thai tongo mandar bai tistikia mandar phaisa phayo ei amake chikon phang chikon bothai ke kobang thayo takhe paikha khakjakmang chini banta kahamang tongkha yangke sin tengki rok yangke pisi konsong nok itu basai song Xin khum NAITHOK okay. Ani papa ke bin papa bai guri tongo chini toling para besuk tongthok tong naidi ko nobor bo sip chin thaisuk thus thaile taklai omo mophang chikon chimi thaisu kolomani asta hairok sing matongo an papa berai tongsani time maya cherai ganami bagai asike busy
daily vlog khaina musungo time simaya jang time manpur simisi khaimano kaisa kok sana musungo ani vlog nai tongnai rongno please like khaidi subscribe khaidi tei comment khaidi norok tam naina musung ang phunuknai je norok naina musung mani comment khe sadi ano subscribe kabang khaidi na mepsom norok sadi tam video nainai please tolawa comment khe sadi bo mahai video nainai hingke se angbo norokno phunuknai ta kaisa kok sana musung sabo dorok sini wedding video naina musung please comment khe sadi